Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano mundine Simeon Boyce. Tiyambe ndi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira ntchito yayikulu yomwe mipingo ikugwira mdziko muno polimbikitsa ulamuliro wabwino. Mpingo wa nayi mitu ya nkhani zathu. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakana pempho la mabungwe ndi makampani omwe amaona za mafuta agalimoto kuti akweze mtengo wa mafutawa ndi 30%. Boma latilemba ntchito apolisi ambiri ndi cholinga chofuna kuonjezera chiwerengero cha apolisi mdziko muno. Ulimi wa fodya ukuyembekezeka kuchita bwino mdziko muno ngakhale panali mavuto omwe anabwera chifukwa cha ng'amba. Zikomo kwambiri pokhala nafe. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakana pempho la mabungwe ndi makampani omwe amagula komanso kutumiza mafuta agalimoto ku madera ena loti mtengo wa mafutawa aukweze powonjezera ndalama yopitirira 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kapena kuti 30%. Chikata chomwe achitulutsa akunyumba ya boma chati Dr. Chakwera m'malo mwake walamula makampaniwa kuti pokutha masiku awiri akhale atathetsa zolepheretsa zomwe zikuwachititsa kuti asakwanitse kubweretsa mafuta agalimoto okwana malita 31 million otsika mtengo omwe boma linagula kudzera pa ndondomeko ya boma ndi boma lidzake yomwe anatsogolera kuti dziko lino likwanitse kugula koma mafutawa akanali ku Tanzania. Ndipo tili pa nkhani yomweyi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wauza komiti yomwe imakhudzidwa ndi ndondomeko yogula ndi kubweretsa mafuta agalimoto mdziko muno kuti ipereke mayankho amene angabweretsere mafuta okwanira 31 million liters omwe boma linagula kale. Izi azinena pomwe Dr. Usi anakumana ndi akuluakulu amabungwewa komanso unduna wa zamagetsi mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula ndi nkhani yonse. Nduna yoona zamagetsi Ibrahim Matola yati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndosakondwa ndi mmene komiti yomwe ikuyendetsa dongosolo lobweretsa mafuta mdziko muno ikuyendetsera ntchito zake. Komiti muli akuluakulu abungwe loyendetsa mafuta mdziko muno la NOCMA, la MERA komanso akunduna woona za ntchito zamagetsi. Amatola ati boma linagula kale mafuta malita okwana 51 million kudzera mu ndondomeko ya boma ndi boma yogulira mafuta, koma malita okwana 31 million adakali ku doko la Tanga mdziko la Tanzania. President sakukondwera nazo zimene zikuchitikazi. Ndiye a Vice President adayitana mkumano umenewo kuti akumera akunokuma ndi kunduna kwanga alongosole kuti kodipa kuvuta ndi pati. Ndiye ma technical people apasidwa mpaka lachinayi madzulo. Ndunayi ati singapereke zifukwa zomwe komiti ikukumana nawo kuti mafuta awa achedwe kubwera mdziko muno mpaka lachinayi pomwe komiti idzapereke mayankho kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Patakali pano anthu omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zochitika mdziko muno ayamikira mtsogoleri wa dziko linoyu Dr. Lazarus Chakwera kambako kana pempho la makampani okhudzidwa ndi nkhani za mafuta okweza mtengo wa mafuta ndi 30%. Iwo ati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko linoyu ndi chitsimikizo chakudzipereka kwake pokhala mbali ya anthu pa nthawi ya mavuto komanso mtendere.
President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira ntchito yayikulu yomwe mipingo ikugwira mdziko muno polimbikitsa ulamuliro wabwino. Mpingo wa Providence Industrial Mission PIM tinene kuti President wayankhula izi pomwe anakumana ndi akuluakulu a mpingo wa Nkhoma Synod CCP makamaka ku nyumba ya boma ya Kamuzu Paris mzinda wa Lilongwe. Tindi zambiri mu ripoti ili. Reverend Kamwendo ati President Chakwera amakhala patsogolo ponetsera atsogoleri a mipingo agwira ntchito yawo yolimbikitsa ulamuliro wabwino. Iwo anati pa mkumanowu President Chakwera wati mpingo ndofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko la Malawi. Mwazina Mbusa Kamwendo wati President Chakwera wapempha atsogoleri a mipingo mdziko muno kuti aonetsetse kuti chisankho chikudzachi chikhale chabata ndi mtendere. Iwo ati President Chakwera watsimikizira mpingo wa CCAP pansi pa Nkhoma Synod ndi utsogoleri wake kuti apitiriza kugwira ntchito yake yotumikira Malawi modzipereka. Gawo lalikulu kwambiri limene lachitika mkatimu kunena kuti a president atsindika kupitirira kutsegula khomo pogwira ntchito ndi achipembedzo onse m'Malawi muno makamaka chifukwa cha kufunikira kwake kwa achipembedzo pa nkhani yokhudzana ndi chitukuko. Komanso apitirirabe kuwapempha kunena kuti ngati muli ndi zina chondepirizani kukhala omasuka kadzifikirani. Monga nimachitira chaka chatha zaka zambuyomo ndipitirirabe kuchitira momwemo ndi cholinga choti tiyendere limodzi chifukwa uphungu upangiri wa chipembedzo ngofunika kwambiri ngakhale kwa mtsogoleri wa dziko pamene akuyendetsa dzikoli. A president anafotokozeranso kwa akuluakulu amene wachipembedzo kunena kuti sakubwerera pambuyo makamaka potengera mfundo zimene adanena kale poyambirira mmene Amalawi adawakonda kuti akhoza kutsogolera dzikoli. Nkhani yokhudzana ndi utsogoleri wakuchita mwakutumikira servant leadership kuabweretsa Malawi pamodzi, uniting Malawians. Komanso tidzitukukira pamodzi jama ichoti prospering together. Komanso ngakhale akuthetsa ziphuphu ending corruption. Komanso ngakhale gawo lija limene limakamba zokhudzana ndi kuchita chilichonse motsata lamulo. Izizi ndi zina zimene a president atsindika kunena kuti apitiriza ndithu monga mtsogoleri wa dziko potengera masomphenya amene adagawana nawo Malawi. Moderator wa mpingo wa CCAP pansi pa Nkhoma Synod Reverend Edward Masona Tembo Kalukuma wati pambali pakufunira mafuno abwino a chaka chatsopano President wa dziko lino, mpingowu walonjeza kupempherera dziko lino lilandire mvula yabwino yosawononga komanso kupempherera dziko lonse kuti miyoyo ya Malawi ipite patsogolo. Mkumano wathu unali kuwafunira mafuno abwino a chaka chatsopano, kumva kuchoka kwa President mapulani awo a mchaka chimenechi, komanso kuwalimbikitsa pa ntchito yawo ndi kuona ndi ziti zimene akhoza kutigawira zakuti ngati okhulupirira ngati mpingo ngati Malawi tikhoza kumapembedzera pamaso pa Mulungu. Zochokera kwa nkhosa nkunena kuti ngati mpingo tili kuwapempherera ndipo adziwe zoti sali kuima okha, tili kuima nawo limodzi. Mpingo wa CCAP pansi pa Nkhoma Synod umayang'anira mipingo yonse ya mchigawo chapakati pansi pa mpingowu ndipo uli mamembala oposa 1.5 million. Mayeso Chikhadzula, MBC, Kamuzu Paris, Lilongwe. Mpingo wa Providence Industrial Mission PIM uyamikira President Chakwera pokhala mtsogoleri oyika zofuna za anthu patsogolo komanso kukwaniritsa malonjezo ake. President wa PIM Mbusa Wilson Mitambo wanena izi pomwe unduna wa za umoyo wapereka galimoto ya ambulance ku chipatala chaching'ono cha PIM m'boma la Chiladzulo. Charles Chindongo ndi Charles Pensulo alemba ripoti ili. Pa 15 January chaka chilichonse ndi tsiku lokumbukira Mbusa John Chilembwe mdziko muno. Ndipo pa mwambo wa chaka chino, President wa mpingo wa PIM Mbusa Wilson Mitambo anapempha President Chakwera yemwe anali nawo pa mwambo kuti athandize ndi galimoto ya mtundu wa ambulance kuti zitumikira pa chipatala chaching'ono cha PIM m'boma la Chiladzulo. Mbusa Mitambo anati akufuna ambulansiyo kamba kuti chipatalacho chikukumana ndi mavuto potumiza odwala ku zipatala zina. Izi ndi zina mwa zomwe Mbusa Mitambo ananena. Pamalo ano tili ndi chipatala chimenenso chimathandiza mizi yochuluka mbali ya kuno. Komano ife ampingo tidagula ambulance koma kalekale. Imangoti anyamula pesha ikamafika pa mtundapo yaonongeka. Tikatero timunyamulire pa njinga ya kapalasa. Patient uja uleno ya kuboma. Galimoto yathu yatha. Tapota nanu bwana watu. Ngati pangapezeka ambulance pena pachi
tithandizeni kuti tithandizenso anthu ozungulira kuno. Tapota nanu bwana wathu. Ndipo poyankhapo President Chakwera analamula nduna ya zaumoyo akhumbitse Kandodo Chiponda kuti apereke ambulansiyo pa chipatalacho pasanathe masiku 30. Kodi lero mpachani pa 15 ndiye kuti kwana pa 15 na Minister of Health monetsetsa ambulance yabwera pano mwezi wa Mawa osati chaka cha Mawa, mwezi wa Mawa. Koma patangodutsa masiku 13 unduna wa zaumoyo unakapereka ambulansiyo zomwe zinasangalatsa Mbusa Mitambo wati sanakhulupirire ataona ambulansiyo ikubwera popeza ati izi anazinena pa zochitika zina. Pamenepa Mbusa Mitambo wati zomwe wachita Dr. Chakwera zaonesa kuti ali ndi mtima othandiza anthu mdziko muno komanso amakwaniritsa malonjezo. Ifokondwa kulandira mphaso ya mtengo wapatali yotere. Patoka tikanatha kupeza mashini ngati amenewa ndiyo dula ndithu. Timayembekeza kuti tikhoza kulandira mphaso imeneyi masiku 7 analengeza asanakwane. Mambuye tamuona kukhala mbuye taonanso mtsogoleri wathu okwanirisa. Ife ndikungofunira mafuno abwino kuti apitirize ntchito zabwinozi. Pothirirapo ndemanga mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo mdziko muno Amaziko Matemba wayamikira President Chakwera poyankhapo mwansanga pa pempholi zomwe ati zithandize kutukula ntchito za umoyo ku deralo. So ambulance ndi chinthu chofunikira kwambiri ku chipatala. Ndi pempho limene anapempha PIM imene tikupesera kuti yaperekedwa ku nthawi yake ndi nkhani yabwino kukoza boma kuti anachita chimenechi mwansanga kuti anthu akhulira kwene kwathandizidwa. Chipatala chaching'ono cha PIM mboma la Chiradzulo anachitsekula pa 15 May chaka cha 1955 ndipo anachitsekulira ndi Mbusa Daniel Malikebu yemwe analowa m'malo mwa Mbusa John Chirembwe ngati mtsogoleri wa mpingo wa Providence Industrial Mission PIM. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha bungwe la atsogoleri a zipembedzo la PAC kuti ligwirire limodzi ntchito ndi boma potesa mavuto omwe Amalawi akumana nawo. Dr. Usi anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe anakumana ndi akuluakulu a bungweli. Austin Fukula walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Dr. Usi anatsindika kufunika kwakuti iwo pa udindo wawo azikambirana ndi bungwe la PAC ndiponso kuti madandaulo azidutsira ku ofesi yawo. Komabe iwo anatsindikanso kunena kuti izi sizikutanthauza kuti bungwe la PAC sitingapite lokha kwa mtsogoleri wa dziko lino kukambirana naye. Pa zokambiranazi Dr. Usi anaperekapo ndondomeko zina ndi zina zimene afuna kukhazikitsa pofuna kuthana ndi mavuto ena ndi ena amene Amalawi akumana nawo. Amalawi tiyapangira pa programu abwino chachikulu chona kuti president akuzindikira akuvomereza zimene apaki anazilankhula. Komanso anandisankha ineyo kuti zimene zozo ndi mmene boma likuyendera ma ministries, departments, agencies, parastatals kuti zinthu ziyenda mwachangu komanso pakhale kukhazikika kunena kuti ichichi tafikirapo munthu waje ndi ineyo ndiye ndinayitana apakiyo kuti zimene munakamba ndi a president amene akulongosola kuti tipange bwanji iziyende bwanji munthu waje ndi ineyo. Mawu ake zitatha zokambiranazi mneneri wa bungwe la PAC Mbusa Guilford Matonga anatsindika kunena kuti nkofunika kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu atengepo gawo pofuna kuthana ndi mavuto ena ndi ena amene mwaena adakambirana nawo kale ndi President Dr. Lazarus Chakwera. Ena mwa mavutowa ndi monga kusowa kwa mafuta, kukwera kwa mitengo ya zinthu komanso njala zomwe Bishop Matonga anati zikuyenera kuti zikonzedwe mwachangu. Mfundo zonse zimene ifeyo tidachita raise ndi mfundo zimene Amalawi akufuna kuti aone boma lawo likuchita. Ndipo ndi chiyembekezo chathu ngati Public Affairs Committee kuti iwo ngati nduna imene yasankhidwa pa zinthu zimene atifotokozerazo tiyembekezera kuti pakhala njira zokhazikika zoyankha madandaulo amenewo ndikuonetsetsa kuti pali tsogolo labwino. Pakadali pano bungwe la Public Affairs Committee ladzipereka kuti likhali kumananso posachedwa pa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu pofuna kuti adzachite kalondolondo wa zinthu zimene akambirana pa msonkhanowu. Unduna wa zachitetezo cha mdziko wati boma lilemba apolisi ambiri ndi cholinga chofuna kuonjezera chiwerengero cha apolisi
mdziko muno. Nduna ya mundunamu a Ezekiel Chingoma anena izi pomwe amakumana ndi akuluakulu a polisi komanso kuyendera zina mwa ofesi za polisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti la Madaliso Muhango. Polankhula pomwe amayendera ofesi za polisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe, nduna yona za chitetezo cha mdziko a Ezekiel Chingoma anatsindika kufunika kukhala ndi chitetezo chokwanira mdziko ponena kuti chimathandizira pa chitukuko cha dziko. Achingoma anaonjezera kuti boma lilemba ntchito apolisi owonjezera ndi cholinga chofuna kukweza chiwerengero cha apolisi mdziko muno. Padakali pano wapolisi mmodzi amateteza anthu 1070 zomwe akuti ndizosagwirizana ndi ndondomeko yomwe bungwe la United Nations linayika kuti wapolisi mmodzi aziteteza anthu 500. Ndunayi kenako inayamikira apolisi mdziko muno pogwira ntchito modzipereka pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe wa umbava ndi umbanda. Maofisa zathu amene tili nawo tikafanizira ndi anthu amene akuyenekera kutetezedwa pakuoneka kuti pali gapu yaikulu kwambiri. Ndipo ndimene nafotokozera muja kuti ngati boma sitingapange lero ndi mawa koma tikuyenekerabe kuti tikhale tikuonjezerabe maofisa athu kuti gapu imeneja ichepe. Ikachepa ndiye kuti chitetezo chija chikhala kuti chikukwerera. Pambali pokumana ndi akuluakulu a polisi, Achingoma anayenderanso wailesi ya polisi pofuna kuona momwe apolisi akugwira ntchito yawo yofalitsa mauthenga kwa anthu. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tonenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakana pempho la mabungwe ndi makampani omwe amaona za mafuta agalimoto kuti akweze mtengo wa mafuta. Boma landilemba apolisi ambiri ndi cholinga chofuna kuonjezera chiwerengero cha apolisi mdziko muno. Ulimi wa fodya ukuyembekezeka kuchita bwino mdziko muno ngakhale kunali mavuto ang'amba. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Ulimi wa fodya ukuyembekezeka kupita patsogolo mdziko muno ngakhale kunali mavuto ang'amba omwe anabwera mchaka chathachi. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo komanso mkulu wa bungwe la Tobacco Commission a Evans Chilompha ati ali ndi chiyembekezo kuti fodya wa chaka chino achita bwino m'minda yambiri. Iwo anena izi atayendera minda komanso kuyankhulana ndi alimi a fodya m'maboma adowa ndi Ntchisi. McDonald Chiwayula akutipatsira ripoti. Akuluakulu akunduna wa zaulimi ndi bungwe loona zaulimi mdziko muno la Tobacco Commission anayendera alimi a fodya kuti aone momwe mbewu ikuchitira chaka chino. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo anati momwe zikuonekera m'minda yambiri fodya achita bwino ngakhale madera ena anakhudzidwa ndi ng'amba. Achambo alimbikitsa alimi a fodya kuti atsatire njira zatsopano zolimira mbewu kudzera mu mgwirizano ndi mabungwe ena kuti adzipeza phindu lokwanira mu ulimiwu. Iwo anati kudzera mu ulimi wanthirira mbewu imachita bwino kwambiri ndipo fodya wambiri amapita pa nsika ndi magredi abwino. Mlimi uja tamuona anathirira fodya anayamba kuthirira anazala ndi kumazi wothirira fodya wake akuoneka kuti akusiyana ndi fodya amene tikumuonayo amene alimenawo azala chifukwa kuonesa kuti panopa ali ndi nthawi yofuka kuoneka kuti sana ndipo ichichi ndikuona ngati kuti ifeyo ngati boma tipereke ulangizo wakulu kuti anthuwa atha kumathirira ulimi wothirira fodya kuti achite bwino. Nthawi zambiri timangoona ngati magiriki amene ali ndi mafamu awo maestate akuluakulu akuthirira koma lero ndaona ndithu kudowa kucha kuti ulimi wothirira ungayambe bwino kwina kumapitiriza ndivula. Mawu ake wogwirizira mkulu wa bungwe la Tobacco Commission a Evans Chilompha ati nawo ndokhutitsidwa ndi mmene mbewu ikuchitira m'minda ndipo mvula ikapitiriza kugwa bwino dziko lino lipeza fodya wambiri. Ife monga Tobacco Commission timayembekezera kuti tikhala ndi mulingo wokwanira 160 million kgs chaka chino komano ndi nyengo imene inakhalira koyambirira chifukwa cha kuvuta kwa mabwedwe a mvula tikuyena kuti tikhala ndi 140 to 150 million kgs. Kwenikweni
tikutha kuonanso kuti ndipoti mulingo umene ndiopambana ndimene napangira chaka chatha wa 133 million kgs ya fodya chifukwa kuti panopa talembetsako anthu ambiri amene aonesa chidwi kuti akufuna kulima chaka chino komanso alimi amene anapindula kulima umenewo chaka chatha naonjezeranso malo amene alima fodya chaka chino. Komabe alimi a mafamu ambiri omwe nduna inayendera atakusowa ulangizi wa zaulimi ponena kuti maofesala aku ndunawu akutanganidwa ndi ntchito zina osati zothandiza alimiwa. Zotsatira zakusowa kwa ulangizi ndizonena kuti anthu ambiri tingochita ulimi mchimbulimbuli kapena mwazeru zathu zokha. Izi ndikunena chifukwa kuti dziko likusintha nthawi ndi nthawi ndi alangizi aja amakhala kuti zosintha zija waja akuzidziwa ndi waja kamangokhala nazo kumaofesi kuja osamadzatagawira ife alimi ndi kuti zingochita ulimi wachimbulimbuli. Achambo anatsimikizira alimiwo kuti ngati unduna aona za vutoli ndi kupeza njira kuti ulangizi wa zaulimi ubwerere mchimake. Popeza fodya ndiye amene amabweretsa ndalama zambiri zakunja mdziko muno, boma lili ndi chiyembekezo choti chaka chino mbewuyi ithandizanso kupeza ndalama zambiri zakunja. Chaka chatha dziko la Malawi linapeza ndalama zokwana 395 million za dziko la America kudzera ku fodya zomwe ndi ndalama zoposa 694 billion kwacha. McDonald Chiwayura, MBC Lilongwe. Bungwe la Action for Sustainable Development ASUD lapereka maphunziro ochulukitsa nsomba kwa alimi a nsomba mchigawo cha kumpoto kuti akwaniritse kupanga ana ansomba omwe amadziwika kuti fingerlings. Mkulu wa bungweli a Thomas Ingwira anaonjezeranso kuti kusowa kwa ndalama zokwanira ndi kusowa kwa luso la ukadaulo zikupitirira kukhala zovuta kwa opanga ana ansomba mdziko muno. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi Angwira, maphunzirowa ndi mbali imodzi ya project yomwe ikufuna kukonza, kukulitsa ndi kusamalira ana ansomba fingerlings mchingerezi kuti zikhale zapamwamba. Angwira ati alimi a nsomba mchigawo cha kumpoto akukumana ndi mavuto pofuna kupeza ana ansomba athanzi kuti ulimi wawo upite patsogolo. Mphunziro amene akhauthandizira kwambiri chifukwa akabwerera makwawo akaweta nsomba za quality yabwino zochuluka bwino kutatha kukwanisa kupanga supply kwa alimi anzawo. Komanso maphunziro amene wawa kwambiri kwake kwena kuti ulimi wa nsomba ukhala kuvuta chifukwa kuti poti alimi akapeze ana nsomba olongosoka kunalibe. Ndiye pa chifukwa chimene chifukwa tatenga alimi ochokera ku boma la Nkhatabe, boma la Nzimba, boma la Rumphi tayika pamodzi ndikuphunzira. Akaphunzira iwo ajenda amene azikaweta nsomba zija nomathanzira alimi apadera amene aja kuti apeze nsomba zija azilera bwinobwino ma quality pa mafingerling olongosoka. Mawu ake yemwe amaphunzitsa alimiwa yemwe ndi nkhakale pa nkhani za ulimi wa nsomba mdziko muno a David Mbamba ati kusowa kwa ana nsomba abwino komanso okwanira kupitirira kukhala vuto pakati pa alimi a nsomba mdziko muno. Komabe iwo atsimikiza kuti ndi maphunziro omwe apereka kwa alimi kudzera ku bungwe la ASUD ndi thandizo la GIZ, dziko lino likuyembekezeka kukhala ndi ana nsomba apamwamba zomwe zithandize ulimi wa nsomba mdziko muno. Taphunzitsa ukadaulo oberekesa nsomba zabwino kuti madera makwawo momwemo alimi onse wazungulira azikagula kumeneko ndoti pawa yandikira sasowa kutenga ndalama kuti akhale transport abwere kuno komweko adzigulana nsombazi. Alimi awo akutukuka amene akuberekesa nsombazi, aliminso ena onse akutukuka pakuti akugwisa ntchito mbewu yabwino yogulidwa kwa alimi amene aphunzitsidwa kuweta mbewu yabwino. Mmodzi mwa ophunzitsidwa awa a John Gondwe ochokera ku Nkhatabe ati aphunzitsidwa momwe angaperekere kusamalira ndi kukulitsa ana nsomba. Taphunzira kuti tikachulukitse nsomba ndi kuzilera kugulitsa ndi maskills oti at least tisankhe mbewu imene iliyo woneka bwino ya thanzi and chakudya choti tizikapasa nsomba zathu zija zikakhalenso chabwino choti nsomba zija zikakule msanga. Dziko la Malawi limakolola matani 10,000 a nsomba pa chaka, koma ndi njira zosiyanasiyana zomwe zayikidwa chiwerengerochi chikuyembekezeka kukwera ndi matani 30,000 pofika mchaka cha 2030. George Nkatawire, MBC Mzuzu. Boma alilimbikitsa kuti likhazikitse malamulo okhwima potana ndi anthu omwe akuwotcha nkhalango
za mdziko muno. Moderator wa mpingo wa CCP mu sinodi ya Livingstonia Mbusa Jairus Kamisa amathirirapo ndemanga pa zina mwa zomwe zingathandize kuteteza nkhalango pomwe dziko lino lili mnyengo yodzala mitengo. Zambiri mulipoti la Grant Muhango. Pogwirizana ndi mfundo ya boma pa ntchito yake yolimbikitsa kuzala ndi kusamalira mitengo, mipingo nayo yakangalika kutenga nawo mbali pa ntchitoyi. Mlembi wamkulu wa mpingo wa CCP msinodi ya Livingstonia Mbusa William Tembo anati ngakhale anthu ndi mabungwe osiyanasiyana akuyesesa kuzipereka pa ntchitoyi ndi zomvetsa chisoni kuti pali anthu ena omwe akuononga dala nkhalango mdziko muno. Iwo ati nthawi yakwana kuti boma likhazikitse malamulo okhwima olangira onse omwe apezeke olakwa pa nkhani zowotcha nkhalango mdziko muno. Maganizo athu ndoti mwina onse amene apezeka akuwotcha makala akuwotcha nkhalango ya Chikangawa dedza tikawagwira chilango chake tiapitise mu nkhalango zimene azikadzala mitengo mmene momwe. Tikakonza malamulo amene wawo nyumba ya malamulo atithandiza wagwidwa akuwotcha nkhalango kodi chilango chake chikhale cha mtundu wanji zaka zingati mene amapangira ku court akamati 4 years chani ife tikuti 4 years imene munthu akalowe mchikangawa azikadzala mitengo zaka zonsezo akachoka umene momwe akaona kuwawa kwa mitengo mene zimakhalira. Naye mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya zachitukuko ku mpingowu ya Synod of Livingstonia Development Department SOLDEV omwe athandiza ntchitoyi Mayi Stella Mwangonde anati aonesesa kuti mitengoyi ikusamalidwa kuti ikule bwino. Mitengo yadulidwa kwambiri ndiye zinyasi zonse zikumakokoloka kumapita ku misinje ngati kushire kuja nkumakatseka magesi osamakhala generated bwino. Ndiye that's why as a synod taganiza unena kuti let's embark on kudzala mitengo kuti nthaka itetezedwe komanso tikhale ndi zakudya zokwanira mu dziko lathu lino la Malawi. Pothirapo ndemanga inkosi kampingo Sibande ya mboma la Mzimba inati akhazikitsa njira zosiyanasiyana zothandiza kusamalira chilengedwe m'madera mwawo. Mayenda maphunzitsa mafumu ndi anthu kufunika kukhala ndi nkhalango ndi malimbikitsa kuti pamuzi wina lonse pazikhala village forest reserve. Munyengo yodzala mitengo ya chaka chino mpingo wa CCP msinodi ya Livingstonia ukuyembekezeka kuzala mitengo pafupifupi 5 million malo wake onse mdziko muno. Grant Muhango, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero matimu awiri aku Zimbabwe Caps United ndi Dynamos atenga nawo mbali mu mpikisano wa osewera akale masewero a mpira wa miyendo omwe amakhudza matimu amaite mukulu Wanderers ndi FCB Nyasa Big Bullets. Mpikisano unachitika koyamba chaka chatha pomwe timu ya osewera yakale ya Wanderers inagonjetsa Bullets kudzera pa mapenalty. Ndipo mpikisano wa chaka chino uchitika pa 1 mpaka pa 2 March pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Nkhala pa mpando wa komiti yokonza mpikisano Kelvin Moyo wati ndalama zomwe zipezeke zithandizira osewera akalewa. Tisasewera chaka chatha muja pamafunika kuti mpira uja ukule chifukwa Blantyre Derby jena njoyesa anthu. Ndi tinaganiza zoti kubwere timu ija ya Dynamos choka dziko la Zimbabwe ndi Caps United. Matimu amene wazasewere ndithu pa Kamuzu Stadium ndi Bullets ndi Wanderers. Ndi stadium ya Kamuzu ikhala stadium yodala chifukwa tsiku loyamba pazakhala Blantyre Derby ndi Harare Derby mzinda umodzi wa Blantyre uno. Matimu opambana amene pazakumana mu finals. Omwe atalephere kufika finals atagonja azasewera mpira wa third place playoff. Ndiye ndithu ndi mpikisano wabwino kwambiri ndi zinthu zabwino zosangalatsa kwambiri maplayer akali asewere onse pamene pa mwaso mzinda wa Blantyre upange host madabi amene wafani madabi odziwika kwambiri kumwera kuno kwa Africa matsiku limene lili azakhala kuti akuchitika mu mzinda umodzi ndi mzinda wake wa Blantyre pa Kamuzu Stadium. Nthawi zambiri timatha kuchoka kumathandiza anthu makomo ena koma ife tilibe mchere m'nyumba. Ndiye taona kuti chaka chino tennis ambire anyamatawa azithandize iwowa amve kukoma asewera mpira chilichonse chitapezeka pamene pa ndalama kachoka ku sponsor pa gate azitenge iwowa. Mwina ka 10% kokha kapita ku matimu obwerapo chifukwa chofuna kuti mpira ukamenyedwa madzulo la Mulungu maplayer amene wakhairi modzi chifukwa nthawi zonse tu maplayer amwe ngokuzana akasiyambira tufati khale makochi koma ulendo uno mafuna kuti sangokhala makochi tiphunzire zambiri. Zimbabwe ndi maplayer ambiri omwe akusewera maiko akunja oti anachokera Zimbabwe momwe sanapite ku maiko ena azo kuti ndachina Marvelous Nakamba
tindachina Masho Munetsi akusewera maligi akuluakulu tinotenda Kadewere zikatheka bwanji kuti anyamata amene wawa azikasewera maligi akuluakulu amene wawa pamene ifeyo athu angopita ku South Africa akumatitimira akonko osapita maiko akuluakulu achizungu. Apo ndiye pomaliza pa nkhani zathu koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakana pempho la mabungwe ndi makampani omwe amaona za mafuta agalimoto kuti akweze mtengo wa mafuta wa 30%. Boma landilemba ntchito apolisi ochuluka pofuna kuonjezera chiwerengero chawo. Ulimi wa fodya wa chaka chino ukuyembekezeka kuchita bwino ngakhale panali mavuto omwe anabwera chifukwa cha ng'amba. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boys ndikufunirani tsiku lopambana. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Kodi